You are watching TWCC TV. Hafhu ra vha na dokotela wa ino kereke, ndi Dokotela Vho Sikhau. Ndi matsheloni vho dokotela. Ndi matsheloni avhuḓi. Zwo vha zwi zwa ndeme u swika gai uri vha thome vha ḓe vha funze vhathu ṋamusi nga ha tshitzhili tsha corona na uri ri tshi tila hani sa vhathu? Ndi khou pfa ndi khou livhuwa sa zwe vha amba, ro ḓa ra summarize kana ra amba uri coronavirus ndi mini nahone dzitsumbadwadze ndi mini na maitele ndi mini. Ndi zwa vhuṱhogwa uri ri dzule ri khou zwi amba hu itela uri ri humbudzane na uri ri si hangwe uri misi yoṱhe ri ḓi dzula ri tshi khou ḓivha uri hu khou itea mini, ri lwisa hani na tshitzhili hetshinoni. Kha ri ḓo tou fha summary. Matshelo vhana vha khou ya zwikoloni, vhadededzi vha khou ya zwikoloni matshelo, hu na nyofho nga maanḓa ngeno nnḓa. Kha ri tou fha summary zwiṱukuṱuku nyana ya uri ri ḓi tsireledza hani. Ndi khou livhuwa. Ndi zwavhuḓi sa izwi zwo ro amba uri ri tea uri ri ḓi tsireledze, ri ḓi ṱhogomele sa musi ri khou tshila kha tshifhinga tsha coronavirus. Musi vhana vha tshi khou ya zwikoloni u thoma matshelo, sa mubebi ndi soko pfa ungari a ṱuṱuwedzee uri arali ṅwana wavho a tshi khou hoṱola kana hu na zwiṅwe, kha mu ise kiḽiniki u thoma. Kana vhadededzi ngei zwikoloni ri vha ṱuṱuwedza uri vha make sure uri vhana a vha dzuli tsini na tsini, o no khou hoṱola ha dzheni nga tshikolo, nahone a vha farafarani, a vha sheri zwishumiswa nga u ralo nga u ralo, hu itela uri vha tsireledzane vha hangei zwikoloni. Zwi amba uri kha ḽa u sa shera zwishumiswa zwi tea u thoma hayani zwino, vha khwaṱhisedza uri ṅwana wavho u khou bva na ball pen yawe, pencil yawe na rula yawe uri a songo hadzima tshikoloni. Musi ri tshi thetshelesa dzi TV, dzi radio na dzi kerekeni, hoṱhe zwi khou ambiwa uri itisa hani. Maitele ndi aneaḽa uri na ṅwana wavho vhone arali a khou ya tshikoloni, kha vha mufunze uri u dzulele u ṱamba zwanḓa, uri u tshi yo ḽa u tea u make sure wo ṱamba zwanḓa nga tshisibe na maḓi, u tshi bva toilet a u vhuye u sathu farafara zwithu u ṱambe zwanḓa. Zwi ḓi nga u ralo uri ball pen yau a i vhe ball pen yau, ngori arali a nga shera ball pen na muṅwe ṅwana a vho ḓi farafara kana a carrier ya tshitzhili hetsho, a nga ḓo shata muṅwe ṅwana. Zwi amba zwori sa mubebi kha vha vhe, a ri vhe rine rine ra funza vhana vhashu uri khafthina ndi tshaṋu, ball pen ndi yaṋu, ni songo shera na muṅwe. A si naho kha yo humbela kha mudededzi, zwine zwa ḓo vha zwo sanitiziwa kana zwo make sure uri a zwi ngo farafariwa nga vhaṅwe vhana. Ri khou livhuwa nga maanḓa vho dokotela. Ndo livhuwa. Aha. Khezwo ndi musi ro swika magumoni zwino a broadcast yashu ya TWCC TV, musi ri tshi khou lavhelesa tshumelo yashu yo tou thoma ṋamusi ndi tshumelo ya TWCC nga Sunday, musi ri kha level 3 ya lockdown. Tsha ndemesa tshe ra guda tshone ṋamusi hafha kerekeni kha mulaedza wa funziwa nga muḓinḓa wa Mudzimu ndi wa uri ri songo ofha, kha ri dzike, ri ye thabeloni, ri yo rabela shango ḽashu, ri yo rabela masipala washu, ri yo rabela province yashu, ri yo rabela Africa as a continent, ri dovha hafhu ri rabele ḽifhasi nga u tou angaredza uri tshitzhili hetshinoni tshi fhedzisele tshi tshi khou swika magumoni. Zwino.